Save me, O Lord, naaj bar jutak, ña ij jeḷā bwe ej letok ṇo jouj im kajoor rej ilo pein. Rom 3 rein pād wōt ak jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Kōtḷọk iien in ad kōn jar. Jen jiṃor jar ippān doon. Ñe kwōjeḷā jar, kwōn jar ippa ke ro. Jar im kōpeḷḷọk iien in im kajjitōk ippān Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōj. Jenaaj jar. Am itok iṃaan mejaṃ Anij, ḷapḷap Jemem ilañ. Kōmij ṃokta pād kaṃṃoolol eok kōn juon raan kōm ar kōṃṃan jerbal ilo peim ilo kapijuknen ko am. Im barāinwōt ro raar etal ñan jikin jerbal im rej pād im jerbal wōt ñan kiiō. Anij, ña ij jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en kake jerbal otemjej ilo er. Im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kake jerbal otemjej ilo peim. Ṃakūtkūt ko im rainin kōmij lo ke Anij, aiboojoj aṃ ar waḷọk, eñin kōm maroñ itok im kūrtok ippān doon im witness e. Ejjeḷọk jorrāān im ejjeḷọk men in kauwōtata eḷaptata nañinmej in epād ilo kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwōj juon am likōpejñak, jikin kone. Aṃ kalliṃur ñan armej ro aṃ im ro rej pokake aṃ naan tok ñan rainin, Anij eṃool etiljek kalliṃur kein aṃ, kalliṃur kein rej mour ñan armej otemjej rej tōmak eok im rej mour ñan eok. Irooj, lewōj aolepen rein, jeiṃ im jatūm rein kōmwōj ej kobatok ilo ruum in. Kōmij kajjitōk bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en lotok kōm. Pād ippān eo me enaaj katakin kōm kōn aṃ naan, Anij, deḷọñ jokwe ilo mour eo an im kwe kwōj kōnono ñan kōm bwe kōmin jeḷā ta eo kwōj kōṇaan bwe kōmin bōke im mour kake, jerbale, tariṇae ri kōjdat im aolep men ko reppen im rej waḷọk ñan kōm ilo mour in kanniōk im bōtōktōk. Jeḷā ke naan eo enaaj ḷap bōk jikin, ejjeḷọk men in kauwōtata enaaj waḷọk ñan kōm ak kōm naaj pād ilo lañlōñ im aenōṃṃan im jokane. Lewōj aolepen rein ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, am Irooj im Ri-lọmọọr. Jar bwe eñin Irooj, kōmij kajjitōk bwe aṃ kōpeḷḷọk iien in, kōmij aikuj eok bwe kwōn pād ilo kōm kajjojo. Jān dik ñan rūtto, baaṃle kein am. Ilo etan Nejūṃ Jisōs, ij jar im ba koṃṃool. In Jesus' name, amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk im nōbar Irooj, juon im ruo, al. Nōbar e, nōbar e, o, nōbar e ilo jibboñ, nōbar e ilo raelep, nōbar e ikōṇaan, nōbar e, nōbar e ilo alkula, nōbar e jān ad, nōbar e, o, nōbar e ilo jibboñ, nōbar e ilo raelep, amen. Nōbar e jān ad, nōbar e, nōbar e ilo alkula. Kwōj itok ke ippa ñan iṃōn Jema, ñan iṃōn Jema, ñan iṃōn Jema. Kwōj itok ke ippa ñan iṃōn Jema. Ijo aenōṃṃan, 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 nōbar e ikōṇaan, nōbar e, o, nōbar e ilo jibboñ, nōbar e ilo raelep, nōbar e ikōṇaan, nōbar e, nōbar e ilo alkula. Amen. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Amen. Anij ej present ijo otemjej. Im epād ituruṃ, epād ituruṃ, im epād ijo otemjej. Amen. Jenaaj bar al juon al. Ekajoor im ḷap, jerbal ko an rej kabwilōñlōñ. Ej juon ad, ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ, kabwilōñlōñ, ej juon Anij eo kabwilōñlōñ. Ekajoor im ḷañ, jerbal ko an rej kabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo kabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ekajoor im ḷañ, jerbal ko an rej kabwilōñlōñ. Ej juon ad Anij eḷap im kabwilōñlōñ. Okay. Jen likūt aolepen eddo kab kajjitōk ko ad, jejeḷā ke toon wōt ad mour ilo laḷ in, elōñ eddo, elōñ kajjitōk, elōñ aikuj, eḷaptata kōj jej mour ilo kanniōk im bōtōktōk, elōñ nañinmej doon bwinned. Jenaaj kokobaik aolep men ilo juon wōt package ilo ad naaj jeṃḷọk ilo katak ṇe an rainin, jenaaj bar jar kōn aolep men in jeraaṃṃan kein Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Okay. Iban bar bōk juon iien inaaj kōtḷọk ñan naan eo bwe katak eo ear bōktok naan eo ñan jota in rainin. En ḷap jikin ilo ad naaj bōk im katak kake. Okay. Inaaj leḷọk ñan Pastor Ryan bwe en bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo jota in rainin, ijo kwōj pād ie ilo kapijuknen ko ad. Im kaṃṃoolol Anij kōn juon jota in eṃṃan kōjeañ bar jepḷaaktok ñan ad ekkatak naan in Irooj, naan kile aolep. Kaṃṃoolol rikaki Glenn kōn juon tōl eṃṃan ilo ad wōj pād ilo ad kaṃṃoolol Anij im nōbar e ilo kapijuknen kein ad, tōre jej routine wōt, ej kaṃṃoolol Anij kōn mour ko ad wōj jiṃor kajjojo. Jebar maroñ in tōprak ilo Wōnje in eṃṃan im aiboojoj, ilo ejjeḷọk utaṃwe, ilo ejjeḷọk kapañpañ, ej kaṃṃoolol bwe Anij eo ad ej pād wōt im ej lale kōj, ej kōjparok kōj, ej pād ippād, ej erke kōj, ej iọkwe kōj, eṃṃan eṃṃan bwe jej kaṃṃoolol bwe jemaroñ in jerbal ñan juon Anij eo eṃṃan. Im unin jān ad wōnṃaanḷọk wōt ilo jota in rainin, bwe jen bar kobatok, bwe jen katak naan in Anij, ikōṇaan bwe jen jillọk ippān doon, ijo kwōj pād ie, im wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk bwe Irooj en kōjeraaṃṃan iien in, kōjeraaṃṃan ad wōj in katak ippān doon jān naan kein an. Jemaroñ ke jillọk ippān doon, jenaaj kilōk mejād. Ikōṇaan bwe koṃwin bar jar kōn eō. Ij jar kōn koṃ. Irooj, koṃṃool kōn jota in rainin. Juon iien eṃṃan ñan eklejia eo aṃ bar juon alen bwe kōmin itok ñan aṃ ekkatak naan ko rekwōjarjar, naan ko aṃ, naan ko reṃool im remour, naan ko rej letok ñan kōm kajoor jān otemjeḷọk. Ilo jota in rainin, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt, kōmij itok im kōttāik laḷḷọk mour ko am im lewōj kōm ñan eok, eḷaptata ñan naan ko aṃ bwe kōmin roñjake im maroñ in ekkatak im rūttoḷọk ñan joñan eo me Kraist ear obrak kake. Irooj, ña ij jar, aṃ Jetōb Kwōjarjar enaaj itok im tōl karijeraṃ im wōjlep ilo mour eo aō im kōjerbal eō bwe ña in aṃ jāpe ilo jota in rainin. Āinwōt kwōj kōjerbal kōm ilo ruuṃ in eṃṃan. Kōjeraaṃṃan ruuṃ in ilo am wōj kobatok ippān doon, meñe kōmij jab ilo ānbwin ak ilo jetōb, kōn juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak ñan Anij eo Jetōb, im ro rej kabuñ, rej kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool. Juon alen Irooj, ejjab kōn jikin, ejjab kōn iien, ak ej kōnke Jetōb eo aṃ epād, ñe epād, eñin men eo kōmij aikuji. Kōmij jar im lewōj men otemjej bar juon alen jān jinoin iien in ñan jeṃḷọkin. Katakin kōm jota in, eddekḷọk kōm ilo katak in, bwe kōmin rūttoḷọk wōt. Āindein, amen. Ewōr juon aṃ Baibōḷ ikōṇaan ṃōk in kotak ñan lōñ, kōjro kōnono kalliṃur an Baibōḷ ippān doon ilo jota in. Jen kōnono ippān doon kiiō. Ij bar riit ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij. Inaaj kōṃṃan bwe ren ḷaam ñan neō im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruō bwe in jab bōnna eok. Reiwōj ñan armej eṇ ettōr im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo jota in. Okay. Iuṃwin katak in adeañ me jaar katak kake ilo wiik eo ḷọk, āinwōt ad wōj jeḷā jaar katak kōn pokake ainikien Irooj ilo ad wōj kōttāik kōj ñan e, kōn ad kōtḷọk kōj ñan naan eo an, pokake ta eo naan eo an ej ba. Elōñ men ko jaar roñjaki reṃṃan, im rekar bar jipañ kōj im katakin kōj āinwōt naan in Greek ko ruo jaar katak jāne, rhema kab logos, rej jipañ kōj kōn naan kein an Irooj ilo ad jeḷā eḷapḷọk kōn ta eo Anij ekōṇaan bwe jen kōṃṃane. Ilo ejja naan in wōt kōn pokake ainikien Irooj ak naan ko an, ijeḷā ke Anij ej kōnono through naan eo an ñan armej ro an ilo raan kein. Emaroñ bar kōnono ñan būruōd, emaroñ kwaḷọk ainikien ñan kōj. Ak jej lo ke naan eo an Anij ej juon men eo me jemaroñ in leḷọk kōj ñan e, ñe jekōṇaan roñ ainikien an kōnono ñan kōj iien otemjeḷ. Jekōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij bwe kōj bar jepḷaaktok, kōj katak ippān doon ilo jọteen in rainin. Kiiō ilo katak in adeañ, kōj naaj ekkatak kōn iuṃwin bar naan in pokake naan ko an Anij. Ilo naan ko an Anij rej bar kōmeḷeḷe ñan kōj bwe jen ri Kristian ro ren bar jeḷā pokake kien eo an, ak kien ko aer. Kōj naaj kōnono kōn katak in ri Kristian im kien eo an. Ri Kristian kab kien eo an. Ri Kristian im kien eo an. Eñin subject eo adeañ ilo jọteen in rainin, ilo naan in Irooj. Ej juon men eo me edepakpak. Im ij tōmak enaaj jipañ kōjeañ wōnṃaanḷọk ilo adeañ jerbal ñan Anij. Eḷaptata ilo jet iaan men ko eḷap kajjitōkin kake ilo jerbal an Anij, jej aikuj ke pokake kien eo aō. Kōj ej itok bwe kōjeañ in kōbwij jān naan in Irooj im tōḷañe im elōke eoon ñan eoon bwe jen maroñ in meḷeḷe ta eo naan in Anij ej jiroñ kōj bwe jen kōṃṃane ñe ej itok ñan ri Kristian kab kien eo an. Lọmọọr an ri tōmak ro, ak ri tōmak eo ej jelōt ke kien eo an. Juon iaan kajjitōk ko ilo jọteen in rainin. Im rijjilōk Paul, Piter joḷọk bōd, ej wōnṃaanḷọk wōt im uwaak ke aet. Aet. Piter ej kauwe ri Kristian ro bwe ren kwaḷọk wāween mour eo enaaj bōktok aiboojoj ñan Anij. Juon wāween ri Kristian eo emaroñ in kwaḷọke jerbal ko reṃṃan. Ej ilo an kōttāik ñan kien eo an. Ij bar ba, juon wāween eo ri Kristian eo emaroñ in kwaḷọk jerbal ko reṃṃan, make naan in, ej ilo an kōttāik ñan kien eo an. Kōjeañ ṃōk lale ilo 1 Piter 2 jebta kab 13 eoon. 1 Piter, jouj im ālōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan 1 Piter. Kōjeañ ej katak ippān doon jọteen in rainin. Ij tōmak kwō kar bōktok aṃ note. Kōpooj juon aṃ note ituruṃ bwe kwōn jeje im barāinwōt mark, marker ko im pen ko ñan kōpooji ñan aṃ ekkatak ilo jọteen in rainin. Eṃṃan naan kein. Piter ej wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷe ilo lōta eo an ṃoktata ñan ri tōmak ro. Im roñjake naan in eklejia eo. Jouj im ṃōk roñjake ilo 2 jebta kab 13 eoon ej ba, koṃwin kōttāik koṃ ñan kien ko otemjej an armej kōn Irooj, ñan Irooj eḷap bwe eutiej tata. Inaaj bar ba, koṃwin kōttāik koṃ ñan kien ko otemjej an armej kōn Irooj, ñan Irooj eḷap bwe eutiej tata. Kōnono kōn irooj ro ilaḷ. Lale Rebelton jipeḷ kaṇe, āinwōt an kwaḷọk small i, ak small e ilo kajin Ṃajeḷ. Kōnono kōn ri tōl ro ilo kien eo ad. Ro me reutiej jān kōj. Ak Piter ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ke ri Kristian ren pokake kien eo kōṃṃan in armej. Ej kaṃṃoolol Anij bwe juon iaan men ko eḷap an ri Kristian make jet iien elōñ ri Kristian rej likjab kake kōn aer jab pokake kien eo aer. Ñe ej kōṃṃan ilo men ko reṃṃan, ñe ej naan in Anij, ijeḷā ke ri Kristian ro rej bar etal ilo pepe an Anij. Elōñ men ko reṃṃan jenaaj kajjioñ in kōbōre ilo jọteen in rainin ilo ad ekkatak laḷtak wōt. Ak ikōṇaan letok jidik background in jebta in kab bok in me Piter ekar jeje. Piter ekar jeje ilo tōre eo me ñe kwōnaaj katak kōn bok in Piter, lōta in an Piter ekar jeje. Ekar jeje ilo tōre eo me King Nero, ak Caesar Nero, Caesar eo an laḷ eo an Rome. Ekar juon ruler ilo tōre in. Im kōjeañ jeḷā kōn history. Elōñ ri jikuuḷ, jet iaan ri jikuuḷ rein ad, barāinwōt rūtto rein ad remeḷeḷe, rekar jikuuḷ. Kwaḷọk kōn history, Nero ej juon iaan ro me Caesar ro an Rome, ekar kanooj in nana tata. Im unin bwe enana tata, eo me ekar joḷọk ri Kristian im naajdik er im kaloolooj er ilo aer ikkure kōn ānbwinnier, laion ko aer kijier ilo Colosseum ilo Rome. Ekar juon tōre elukkuun marok jenōknōk im nana. Im ekar ta, ita juon armej in Anij iuṃwin tōl an Jetōb Kwōjarjar, ekar je naan kein, ri Kristian ren pokake kien ko aer, kien ko an armej. Im āinwōt an waḷọk ilo jebta in im eoon in kōjeañ riiti, koṃwin kōttāik koṃ ñan koṃ, ñan kien ko otemjej an armej kōn Irooj. Kwōj kōṃṃane kōn Irooj ilo aṃ pokake kien eo aṃ. Im elukkuun interesting etan jebta in im kab bok in ak leta in an Piter kōnke ekar jeje ilo juon tōre eo me ekar lukkuun marok jenōknōk ñan eklejia eo, ekar ḷap eñtaan ñan eklejia eo. Ri tōmak ro ilo tōre in rekar kanooj in kwaḷọk kōn gospel eo im ḷọk im ejako mour ko aer. Mekarta rekar jab keep up. Nero ekar juon eo me elukkuun nana im ekar bōkkure elōñ ri Kristian. Im barāinwōt jej lo ke Piter ekar maroñ in jutak kōn ṃool in bwe jen mekarta men kein, jen kōttāik kōj. Im elōñ men ko reṃṃan ilo katak in, āinwōt ḷọk kōj ilo ad wōnlaḷtak im ekkatak, enaaj kajjioñ in tackle jet men ko me reṃṃan im rej jet iaan kajjitōk ko reḷap ilo būruon elōñ ri Kristian ilo aer mour im jerbal ñan Irooj. Ñe wōnlaḷtak wōt. Piter ejjab ba ke juon kien eṃṃanḷọk jān bar juon kien. Ilo point in, katak eo in bwe ri Kristian eo ej aikuj in kōttāik ñan kien eo ej mour iuṃwin. Anij eo ear ejaake kien bwe en kōjparok aenōṃṃan im jokwane ilo juon jukjuk in pād. Im ri Kristian eo ej aikuj in kōṃṃan ijoko kuṇaan. Ewi ijoko kuṇaan? Kōttāik, kōttāik. Im ijeḷā ke koṃeañ jeḷā, Jisōs ekar itok im kōṃṃane juon waanjoñak eo elukkuun eṃṃan. Mekarta rekar kọkkure ṃani, ak ekar leḷọk e im kōttāik e ñan kien eo an Rom. Im aolepen men ko me Rom ekar kajjioñ kōṃṃane im rule ilo laḷ in. Kōjeañ wōnlaḷtak bwe kōjeañ naaj uñūri jet iaer. Naan in kōttāik eo Piter ej kōjerbale ilo eoon in ej juon naan meḷeḷein kautiej juon eo kwōj pād iuṃwin. Ilo eoon in naan ṇe kōttāik, meḷeḷein an Piter kōnono kake ej meḷeḷein kautiej juon eo kwōj pād iuṃwin. Men eo ej kōmeḷeḷeik ijin ej itok ippān maroñ eo eṃōj leḷọk ñan juon. Wōn eo ekar leḷọk maroñ eo? Jab meḷọkḷọk bwe utiej ejjab itok jān eañ kab rak, ej itok jān lañ. Anij eo ekar, Baibōḷ ej ba Anij eo ekar sete aolep ruler ro ilo laḷ in. Kwōj ke baj kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in, meñe ewōr ri nana, meñe ewōr dictator, meñe ewōr ri tōl ro me enana aer tōl ilo kajjojo laḷ, ak Anij eo ekar likūt er. Im kōn wūn, ewōr an Anij wūn. Kōjeañ ej itok im āinwōt aō ba laḷtak ilo ad ekkatak ilo jọteen in rainin. Ta meḷeḷein ke bwe ri Kristian ej juon ejjab aikuj in juṃae eo eṃōj leḷọk maroñ eo ñan e? Armej in ear je naan kein ejja armej eo wōt juon iien ear jiroñḷọk juon jar in pepe bwe kōm ban bōjrak in kwaḷọk kōn men ko kōm ar loi im roñjake. Eo Piter in, kōjeañ ej keememej council eo me rekar jiroñ im ba, ekwe koṃeañ jab bar kwaḷọk ilo etan Irooj. Piter ej ba, kōmeañ naaj pokake Anij eṃṃan jān pokake armej. Im ejja Piter in wōt me ekar jutak ilo tōre in. Im iiō tokālik ekar je leta in bwe aolep ri tōmak ren kōttāik er ñan kien eo aer. Kien eo ejjab kōṃṃan in armej, ej kōṃṃan jān lañ. Im Anij ekar letok ri tōl ro kab ri utiej ro ad ilo aelōñ ko ad, im kōj jej kōttāik kōj ñan er, jej leḷọk kautiej ñan er. Bwe Anij eo ekar leḷọk utiej, ekar kāālōt er, kōjenolọk er ñan bwe ren tōl juon laḷ. Okay. Armej in ear je, āinwōt aō ba, Piter ekar je men in, eo me ekar eḷap experience ippān, kōnke ekar ilo juon iien ekar jab roñjake naan in keeañ eo an ri tōl ro an kabuñ. Kōnke ekar ṇae jeḷā ṃool in kōn Anij. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en wanlaḷtak. Piter ilo juon wāween ear eñjake ke ear kōttāik ñan kien eo an, ke ear jibwe im kalbuuji kōn an kar kwaḷọk kōn gospel an Kraist, ear jab juṃae, ak kajjioñ pukot iaḷ in an ko. Kōjeañ jeḷā kōn bwebwenato in an kōn Piter im ḷōṃaro, kōn jelōk ro. Ke raar itok im kalbuuje, raar jab ko, raar jab pukot kōjkan bwe ren ko. Raar jeḷā ke naik kien eo aer im rekar kōttāik er ñan kien eo. Im jejeḷā ta eo ekar waḷọk ñan er. Emaroñ in waḷọk iien ko juon ri Kristian ej eñjake ke ej aikuj in pokake Anij, eḷap jān kien. Ak ri Kristian ej aikuj in lukkuun wōr wūn ko rekkar bwe ri Kristian eo en jab pokake kien eo. Okay? Ta wūn ko? Kōjeañ ej wanlaḷtak kiiō, Baibōḷ ej ba ke jej aikuj in kōttāik ñan kien eo ad. Im ñe jej jab pokake, jej aikuj in bōk kaje. Ippān ri Kristian jej kaje. Rej kaje kōj, rej deñḷọk kōj. Āinwōt rekar deñḷọk ri kaḷoor ro ilo tōre ko rekar jab pokake kien ko aer ilo aer kwaḷọk kōn gospel eo. Kōttāik ej aikuj in eñin ilo etan Irooj. Āinwōt an Piter kōjerbale ilo jeṃḷọkin, ilo phrase in eo ṇe ej ba, kōṃṃane ilo Irooj. Kōṃṃane ñan Irooj. Naan in ej kōṃṃan jet problem ko ilo kōmeḷeḷeiki. Ekkar ñan jet rej ba, naan ko an armej, ikōṇaan bwe kwōn je bwe elukkuun aorōk. Jet iaan naan in kōn naan ko an armej ikijjien concern ko aer. Juon, meḷeḷein men in ri Kristian rej aikuj in kōttāik kōnke Irooj make ear kōttāik ñan maroñ eo an kien. Ekwe naan in kōnnaan eo juon, ṃoktata an armej. Naan in kōnnaan eo kein karuo, meḷeḷein ṃakūtkūt eo ad ilo ad kōttāik ñan kien enaaj bōktok ro jet ñan Kraist. Bar juon ṇe wūn armej rej bar kōjerbale. Okay, jilu āliktata. Eo kein kajilu, bōlen eñin meḷeḷe eo eṃṃanḷọk tata. Meḷeḷein ej bwe ke ilo ad kōttāik ñan kien eo kajutak in Anij, jej kōttāik ñan Irooj. Inaaj bar ba, ilo ad kōttāik ñan kien eo kajutak in Anij, jej kōttāik ñan Irooj. Jouj im jeik ilo note ṇe. Ñe kwō kōṇaan naaj katak in, jenaaj jipañ leto letak bwe en eṃṃan ad katak, rūttoḷọk eḷaptata ilo ad pād ilo tōre kein me eḷap an kien kajjioñ jipañ kōj ilo tōre kein. Okay. Anij ear kajutak juon laajrak in maroñ ilo kapijuknen im ilo eklejia. Im jemaroñ kōjeṃḷọk im ba ke ear kajutak kien ñan kōṃṃan ak bōk eddoin jerbal ko an juon laḷ. Im eṃool ej waḷọk ilo ad katak ilo naan in Irooj. Katak eo kōn kōttāik ñan kien ej waḷọk ilo elōñ eoon ko ilo Kalliṃur Ekāāl. Im āinwōt aō ba jenaaj kar itok bwe jen lale. Jen ṃōk lale jet iaan eoon kein im rej kōmeḷeḷeiki an ri Kristian aikuj in kōttāik ñan kien ko aer. Epād ṃoktata ilo bok in Matu, 22 jebta kab 21 eoon. Imaroñ kajjitōk bwe leddik in nejid, NG, en riit tok ñan 22 jebta ilo bok in Matu kab 21 eoon. Jenaaj kajjioñ aolep ren bōk kuṇaer ilo juon. Eṃṃan wōt, NG. Eṃṃan, ña ij riit jān Baibōḷ blue eo. Matu 22:21, ej kōnono āinwōt in. Raar uwaake im ba, pija in kiiñ ḷapḷap eṇ i Rom. Innām Jisōs ej ba ñan er, ekwe, koṃwin leḷọk ñan kiiñ ḷapḷap eṇ men ko rej an, im leḷọk ñan Anij men ko rej an Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Juon iaan eoon ko rej kwaḷọk kōn an ri Kristian kōttāik ñan kien, juon in. Jisōs ekar jeḷā ke rekar kapoki ilo kajjioñ in ṃōṇe, kapoki ilo kajjitōk in an ri tōl rein an kabuñ. Raar itok bwe ren mālejjoñe kōn men in leḷọk kein ñan Sisa. Ak jejeḷā ta in Jisōs ekar lo ijin. Ekar lo joñan aer kōṇaan bwe ren pukot kōjkan bwe ren lo ruōn. Jisōs ekar lo wāween eo aer bwe koṃ ri ṃōn. Im ekar kajjitōk bwe ren leḷọk ñan e pija in ṃani kein ilo tōre eo ekar pād ie, shilling kein. Ke rekar kwaḷọk ñan e, ekar kajjitōk pija in wōn in ilo ṃani kein. Im armej rein rekar uwaak bwe pija in Sisa. Im eṃṃan eoon ṇe ilo ukok kilmeej ej wōnṃaanḷọk wōt im ba. Im rej ba ñan e, an Sisa, im ej ba ñan er, innām koṃwin leḷọk ñan Sisa men ko an Sisa, im ñan Anij men ko an Anij. Wow. Leḷọk ñan Sisa men ko an Sisa, im leḷọk ñan Anij men ko an Anij. Ta ko an Sisa? Ekwe ilo tōre in ke rekōn collect tag. Im juon iaan kajjitōk kaṇe an ri-tōl raṇe rekar wōj im ba emalōñ ke kōṃṃan ewōj ñan. Im kwōnaaj ḷak lale im katak kōn bar juon tōre Jisōs ekar kajjitōk ippān Piter, im ekar kajjitōk bwe en ilọk im bōktok ṃani eo lọñiin eo. Ekar kajjitōk ippān kōn men in bar tag. Im ekar ba, ekwe emalōñ ke. Im ekar kōṇaan bwe en jab kōṃṃan ṇotaan. Ekar kajjitōk bwe Piter en etal im ekwe. Im ek eo ej jibwe bōktok ṃani eo im leḷọk kōn e kab erro. Jisōs in ekar kōmeḷeḷeik ṃoktata ijin ke kōttāik ñan kien eo. Kōttāik ñan kien eo. Men eo kien eo aṃ ej ba ilo aṃ kōṃṃane, kōṃṃane ilo Irooj. Im eñin āinwōt an waḷọk ilo bwebwenato in Jisōs ekar kōṃṃane. A joḷọk bwe Jisōs ej kwaḷọk ilo an kōmeḷeḷeik armej rein leḷọk men ko an Sisa ñan Sisa, men ko an Anij ñan Anij. Ta ko an Anij, ekwe, kōjeañ jeḷā. Mour ko ad, iien ko ad, kōṃṃan an iien ippād, barāinwōt elōñ men ko ṃweien ippād, kōṃṃan ṃōttan joñoul, aolepen men kein, ebar wōr an Anij kōj ippād. Im Anij Jisōs ej bar katakin ilo eoon in. Ñe kōjeañ kōbwij eoon in elukkuun eṃṃan, jenaaj kar katak ippān doon. Kōjeañ wanlaḷ wōj, nōṃba 2, e make ekar kōḷḷā ewōj. Ilo Matu 17 jebta kab 24 ñan 27. Im imaroñ kajjitōk ippān Reynold bwe en riiti tok ṃōk eoon kein. Matu 17 jebta 24 ñan 27. 24 ñan 27. Kōjeañ ṃōk lale im kajjioñ. Kwōj im kaḷap ainikieṃ bwe en eṃṃan an aolep. 24 ñan 27. Eñin 17, 24 ñan 27. Eṃṃan, ke Jisōs im ro rūkaḷoran rej itok ñan Kapernaum, etan allōñ ijo ro an tōmak raar itok ñan ippān Piter im ba, Rikaki, eo aṃ ej kōḷḷā ke allōñ ijo ñan tempel? Piter ej uwaak im ba, Aet, eban jab kōḷḷā. Ke Piter ej deḷọñḷọk ilowaan ṃweo, Jisōs eṃōkaj im kajjitōk ippān, Saimōn, ewi aṃ ḷōmṇak? Wōn eo ej kōḷḷā ewōj ko ñan Irooj? Ro an laḷ in, ri-aelōñ eo ke, ak ruwamāejet ro ilo aelōñ eo? 26, Piter ej uwaak im ba, Ruwamāejet ro. Jisōs ebar uwaak, Ekwe, innām meḷeḷein ri-aelōñ ro rejjab aikuj in kōḷḷā. Ak jej jab kōṇaan kainepataik armej rein kōn men in, kwōn ilọk im ilọk ñan loṃaḷo eṇ im ejoḷọk, innām kwōn tōpwetok ek eo kuṇaaṃ ṃokta, im kwōnaaj lo juon jāān ilowaan lọñiṃ. Bōk kaṇ wōt allōñ ijo eo arro jiṃor ñan tempel. Bōke im kōḷḷāiki allōñ ijo eo arro ñan er. Kaṃṃoolol Irooj. Āinwōt an waḷọk ijin, e make ekar kōḷḷā ewōj. Jisōs make, mekarta ekar juon eo me āinwōt an kwaḷọk kajjitōk ṇe ñan Piter. Wōn eo ej kōṃṃan ewōj, ruwamāejet ro ke armej ro an āne? Piter ej uwaak jeṇe ba, O, ekwe, an ruwamāejet. Piter ba, Ak ke jen jab kōṃṃan ṇotad, ekwe, eñṇe. Piter etal im eọñōd. Kwōnaaj ḷak tōpwetok. Kōjeañ jeḷā bwebwenato, kwōnaaj ḷak etal waḷọk ijin. Shackle eo. Ej lo ijin ej ba ilọk im kōḷḷāiki arro. Ekwe, Jisōs ekar kōṃṃane ta eo kien ekar kajjitōk bwe aolep armej ren kōṃṃane. Im ñe Jisōs ear kōṃṃane, master eo adeañ in, kōjeañ ej ḷoore. Ej jab meḷọkḷọk bwe eo ej demen jeṃḷ im an eklejia. Waanjoñak kab bar in eklejia. Eo ej kōṃṃan joñak ñan kōj. Im ñe Jisōs ear kōṃṃane men kein, aolep ej include ri Kristian ro jej aikuj in bar kōṃṃane. Eñin unin ad kōṃṃane ilo job ko ad. Barāinwōt ñe kwōj business, aikuj bar kōṃṃane. Bwe Jisōs ear kōṃṃane. Ekwe, wanlaḷtak wōt, men in ej kaalikkar ke ear kōttāik e ñan maroñ eo an kien ilo aolepen raan in mour ko an ilo laḷ in. Ke kajjitōk ṇe ekar ilọk ñan ippān Piter im ba, "O, Master eṇ aṃ ej ke kōḷḷā?" Lale naan an Piter, eban jab baj kōḷḷā. Meḷeḷein bwe Jisōs ekar juon eo ekar kōḷḷā ewōj ko an ñan kien eo an armej. Kajutak in Anij, im ekar pokake. Kaṃṃoolol Anij. Nōṃba 3. Ke raar jibwe, ear kōttāik e ñan maroñ eo an ri tariṇae ro an Rom, im ear jab kūrtok legion enjeḷ bwe ren kōtḷọk e. Ñe kwōnaaj jepḷaak im riiti Matu 26 jebta, kab 52, kab 53. Jej jeḷā bwebwenato ṇe ke ekar itok ri tariṇae ro im bōke. Jejeḷā ta ṇe ekar waḷọk im Jisōs ekar make. Kōttāik e, leḷọk e ñan Rom ro, ak kien eo an Rom, bwe ren bōke im kalbuuji. Im āinwōt ad jeḷā ke Nejin Anij, ewōr an maroñ in kar jilkintok legion enjeḷ. Legion enjeḷ, meḷeḷein bwijin enjeḷ renaaj kar itok im lọmọọren e, ak ekar jab. Ekar jab. Ewōr juon ri kōnnaan ear ej ba, emaroñ kar kūr 10,000 enjeḷ. Ak Jisōs ekar jab. Kōnke ewōr juon wūn eṃṃan. Ij tōmak ke juon iaan wūn ko ejjab bwe en lọmọọren wōt kōj, ak en kaalikkar ñan ri Kristian ro ke jej kōttāik. Jej kōttāik kōj ñan kien ko. Eo, kien ko kajutak in Anij, āinwōt ad kar roñjake ilo jinoin kōpeḷḷọkin katak in ad, rej kajutak in Anij. Nōṃba 4, ñe kwōj jeje wōt. Im jab meḷọkḷọk bwe meñe Jisōs ekar ejjeḷọk ruōn, ak ekar kōttāik e. Emaroñ kar, āinwōt ad waḷọk ijin, emaroñ kar kūr Anij bwe ejjeḷọk ruōn. Anij emaroñ kar lọmọọren e. Ak bar juon in pija eṃṃan Jisōs ear kaalikkar. Nōṃba 4, rijjilōk Paul ej ba bwe ri Kristian ro ren kōttāik ñan maroñ eo an kien. Bar juon in rijjilōk kōjeañ kōn ko jāne, jekōn kōjerbale etan ilo kwaḷọk ko ad, ilo nukun ko ad, ilo jar ko ad. Im eḷaññe jej kōjerbale, juon in bar eṃṃan ej bar jutak likin master eo. Kōn support e ta eo Jisōs ej ba. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in Rom 13 jebta. Ṃōn naan. Rom 13 jebta. 1 ñan 7 eoon. Rom 13, 1 ñan 7 eoon. Ñe imaroñ kajjitōk ippān, wōn raṇe ijeṇe? Kaṃṃoolol Anij. Ranten, kwōmaroñ ke kaḷap ainikieṃ im riit tok jān bok ṇe kōjeañ ej kōnono kake. Rom 13, 1 ñan 7. Rom 13 jebta, 1 ñan 7, 7. Aet. Ej ba, armej otemjej ren kipilie ñan ro reutiej jān er. Bwe ejjeḷọk eutiej ak jān Anij wōt. Im ro rej pād, Anij ear likūti. Āindein eo ej juṃae eo eutiej ej juṃae men in kaeñe an Anij. Im ro rej juṃae renaaj bōk liaakḷọk ñan er. Bwe irooj raṇ rejjab kōmijak kōn jerbal eo eṃṃan, ak kōn eo enana. Innām kwōjjab kōṇaan mijak eo eutiej ke? Kwōn kōṃṃan men eo eṃṃan im kwōnaaj bōk nōbar jāne. Bwe e ri-karijeran Anij ippaṃ ñan eṃṃan. A eḷaññe kwōj kōṃṃan men eo enana, kwōn mijak bwe e jab jittok jān an bōk jāje. Bwe e ri-karijeran Anij ri-rōnwōne ñan illu ippān eo ej kōṃanṃan nana. Innām koṃwin kipiliej jab kōn illu eo wōt, a barāinwōt kōn bōk likūt. Bwe kōn men in koṃij barāinwōt awōj, bwe er ri-jerbal an Anij im rej lale men in iien otemjej. Koṃwin leḷọk ñan ro otemjej men ko rekkar ñan er. Awōj ñan eo en bōk awōj. Kwōjkwōj ñan eo kwōjkwōj ekkar. Mijak ñan eo mijak ekkar. Kōnimarmej ñan kōnimarmej eo kōnimarmej ekkar. Eñṇe, juon eo. Koṃṃool tata. Eñṇe. Āinwōt ad lo ijin kōn an ri-jilōk Paul bar wōnṃaanḷọk wōt im support e idea in me Jisōs ekar kōṃṃane āinwōt juon ṃōṇakjen ñan pokake kien ko. Piter, joḷọk bōd, ri-jilōk Paul ilo 13 jebta 1 ñan 7. Ej make ej bar kōnono ñan ri-Kristian ro. Kōttāik kōj ñan armej ro ewōr aer marok, ri-kien ro. Im āinwōt an kōmeḷeḷe ijin ke eṃṃan an ba unin aer pād, bwe ren kōjparok kōj ro jej kōṃṃan eṃṃan. Im kọkkure ro me rej kōṃṃan nana. Unin aer pād ṇe. Im āinwōt ad jeḷā policeman ro ṇe, reban itok im baj kalbuuji juon eo, kwōj baj etetal wōt im eṃṃan aṃ kōṃṃan ak rej itok im kalbuuji im jakḷọk. Reban. Ak rej kalbuuji pein armej eo me ej kōṃṃan nana. Okay? Ejja armej rein wōt Paul ej ba, armej rein rej karejeran Anij. Rej jān Anij. Im jen leḷọk kautiej ñan er, āinwōt aer ba jen leḷọk ewōj ñan, ewōj leḷọk. Nōbar ñan āinwōt waḷọk ilo eoon ṇe an kōmeḷeḷeik ilo eoon kein kōjeañ ar riiti ilo jebta in. Im eḷaññe jilu de armej rej support e jān Jisōs ñan ri-jilōk rein ruo an, ri-kaḷoor rein, im rej support e ta eo master eo ej ba, master eo ear kōṃṃane. Im ñe rej support e, ekwe bar juon alen, oṃaroñ rein kōjeañ ej quote jān er, kōjerbal ilo sermon ko ad, ilo kwaḷọk ko ad, ilo illustration ko ad. Ekwe, eñin eṃṃaan ro rekar bar kauwe ri-Kristian bwe ren jeḷā kautiej ri-kien ro aer im pokake kien eo aer. Bwe āinwōt ad waḷọk ijin an Paul kōmeḷeḷeiki, aer pād ej ñan kōjparok kōj ro rej kōṃṃan eṃṃan. Ekwe, eṃṃan katak in. Jimjuon, nōṃba 5 ilo katak in me kōn pokake ak kōttāān ñan kien eo. Nōṃba 5 ej kakememej ke eddo eo an ri-Kristian bwe ren jar kōn ri-utiej ro im ro ewōr aer maroñ ioer. Elōñ alen ad roñjake ilo elōñ eklejia, juon iaan problem ko eḷap ilo eklejia rainin, kōnke jej bōk kuṇaad ilo ad kōnono kōn ri-utiej ro ad, kōnono kōn ri-tōl ro an kien ko ad. Im elukkuun eṃṃan naan in ikar roñjake jān juon ri-kwaḷọk eṃṃan ekar ba, ejjab kuṇaad kōnono kōn ri-kien ro, ak ej kuṇaad jar kōn er. Ejjab ad eddo kōnono ak ruruwe ri-kien ro, ej ad eddo jar kōn er. Im eklejia, ṃool eo in, ejjab ad bwe ijin āinwōt jaar quote tok jān ṃool in ke utiej ejjab itok jān eañ im rōk. Anij eo ekar kāālōt. Jet iien jab, inepata, ejjab wiin armej eo jekar kōṇaan bwe en wiin. Ak jen meḷọkḷọk bwe aolep iien kōjeañ ej quote eoon in, elōñ ḷōmṇak ko im pepe ilo būruon armej me eḷaptata pepe an Jeova eban oktak. Ekwe, juon iaan pepe ko an Jeova eñin, eo ej sete aolep ri-tōl ilo government ko kajjojo an laḷ, ilo kien ko an laḷ. Im ñe ej kōṃṃane, ij jab tōmak ke kōjeañ aikuj in kajjitōkin ta eo Anij ej kōṃṃane. Men eo dein jej aikuj jar, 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 jar. Jeova ear. Ñe kwō kōṇaan prove in meḷeḷein, ekwe epād ilo 1 Timote, 1 jebta kab 1 im 2 eoon. Ñe imaroñ kajjitōk bwe jen ālikḷọk Baibōḷ ko ad. Im jen ṃōk jakeḷọk ṃōk ñan jokoko ilo mainland, jen ippān Eti, Eti, kwōmaroñ ke riiti tok eoon ṇe ilo 1 Timote, 1 jebta, 1 ñan 2 eoon. Edik in nejid juon, bōk irooj ilo wiik ko remootḷọk, enaaj riit tok ñan kōjeañ. Kwōnaaj unmute eok ñe eṃṃan aṃ roñ. Eṃṃan, joḷọk bōd. Eṃṃan. Koṃṃool. Eṃṃan ke ami roñ? Aet, eṃṃan. Joḷọk bōd rikaki, 1 Timote. 1 jebta, 1 ñan 2 eoon. Ej ba, 1 Timote 1 jebta, 1 ñan 2 eoon. Jān Paul, juon rijjilōk an Kraist Jisōs. Ekkar ñan karōk eo an Anij ad Rilọmọọr im Kraist Jisōs eo ej ad Rikōjatdikdik. Ñan Timote, nejū eṃool ilo tōmak in ad Anij Jemed im Kraist Jisōs ad Irooj, en lewōj jouj im tūriaṃo im aenōṃṃan. Koṃṃool tata. Bōlen jenaaj bar kajjiṃwe jidik ilo eoon ṇe. Jenaaj kajjioñ pukot eoon ṇe Paul ej kōnono bwe aolep rijjilōk, aolep ren kōttāik er ñan maroñ eo an kien. Joḷọk bōd, ejiṃwe. Ilo bok in Timote, 1 jebta kab 1 ñan 2 eoon kōjeañ ar riit tok jān. Ak jenaaj bar kajiṃwe bōk eoon ṇe bwe ejjab lukkuun. Okay, eṃṃan, jenaaj pukot tok eoon ṇe kōjeañ likjab jān ilo, ilikjab jān ilo jọteen in rainin. Āinwōt bōlen jar jọteen in jenaaj pose ilo ruuṃ in ad. Koṃṃool ate kōn aṃ kar riit. Āinwōt an Paul kōmeḷeḷe ilo kajjioñ in men eo jej pukote bwe Paul ej kakeememej ke eddo an ri Kristian bwe ren jar kōn ri utiej ro im ro ewōr aer maroñ ioer. Āinwōt ad kwaḷọk ijin ke jej jab kōnono kōn er ak jej aikuj in jar kōn er. Āinwōt an Paul kōmeḷeḷeik ilo lōta in an ñan Timote. Jenaaj pukot tok kajiṃwe wōt ṇe. Nōṃba 6, rijjilōk Paul ej barāinwōt confirm e maroñ eo an kien. Ej eṃṃan lale ilo 1 Taitōs, joḷọk bōd. Taitōs 3 jebta kab 1 eoon. Ej ba wōt 1 Taitōs. Kaṃṃoolol Irooj. Taitōs 3 jebta kab 1 eoon. Inaaj riit tok jān eoon in. Joḷọk bōd. Eṃṃan, itok. Koṃ bar riiti tok nōṃba 6 ṇe. Nōṃba 6, rijjilōk Paul ej barāinwōt confirm e maroñ eo an kien. Rainin. Wōnṃaanḷọk. Eoon eo kwōj pukote epād ilo 2 jebta, 1 im 2 eoon. Okay, okay. Koṃṃool tata. 1 Timote 2 jebta. Ij baj ilo note kaṇ ami. 2 jebta, 1 ñan 2 eoon. Kajjiṃwe in eoon eo me ate ej riit tok jān. 1 Timote 2 jebta. Ej ilo 1 Timote 2 jebta, 1 im 2 eoon. Ekwe, kwōnaaj baj jepḷaak im riiti ak kōjeañ lale Taitōs 3 jebta kab 1 eoon. Ewōr ke juon emaroñ riiti tok Taitōs 3 kab 1 eoon? Taitōs 3 jebta kab 3 eoon. Eṃṃan. Taitōs 3. Koṃṃool kōrā in rikaki. 3 eoon ke? 3 im 1 eoon. 3:1. Ej ba, kwōn keememej er bwe ren pipilia ñan irooj raṇ im ro reutiej jān er im ren jelkae im pojak ñan jerbal otemjej reṃṃan. Amen. Eṃṃan. Naan in confirm an Paul ṇe kōn ri utiej ro. Ikijjien maroñ eo rej kab jar ej itok jān lañ. Ñe Anij ear leḷọk maroñ in ñan er, eṃṃan, āinwōt an ba jen kōttāik kōj ñan er. Leḷọk kien kautiej bwe er eo Anij ekar likūt er ilo position ko aer rainin. Eṃṃan, kien eo ṇe kōjeañ ej kōnono kake. Bar juon alen, kajutak in Anij ilo ad kōṃṃane, jej kōṃṃane ñan Anij, ñan kōttāik kautiej ri kien ro ad. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj kōn meḷeḷe kein jekar. So far jepād ie, kōjeañ ej wanlaḷtak kiiō im bar kōmeḷeḷeik jet men ko reṃṃan. Ṃokta jān ad naaj bōjrak ilo 30 minit. 8:30 minit kōjeañ bōjrak. Kalliṃur Ṃokta ej barāinwōt katakin kōn ejja principle in wōt. Im armej eo jemaroñ in katak jāne Daniel. Daniel ilo an kar kōmeḷeḷeik ettōṇak eo an King Nebuchadnezzar, ear ba ke Anij in lañ eo ear kōṃṃan bwe kwōn kiiñ. Im ear lewōj ñan eok kajoor im maroñ im utiej. Ejja ḷeo in me ekar kalōk juon an ekjab im ba bwe aolep ren kabuñ ñan e. Ejja ḷeo in me ekar kautiej im ḷōmṇak bwe eutiej. Ekwe eñin Daniel ej ba ñan e, ba kwe eo Anij ekar lewōj position ṇe ñan kwe. Kwōj pād ijeṇe kōnke Anij. Im inaaj bar ba, ri kien ro ad ejjab depend ioon eṃṃan kab nana eo aer. Anij eo ej jet eō. Jekdọọn dictator, ak Anij ekar likūt er ñan ijo. Kōn wūn, kōn wūn. Jejjab meḷeḷe ak jejeḷā ke Anij ejeḷā likūt ilo karōk im pepe ko an. Ñe kwōnaaj jepḷaak im riiti Daniel 2 jebta kab 37 eoon, kwōnaaj lo an Daniel kōnono ñan King Nebuchadnezzar. Ear kile maroñ eo an kiiñ in im jeḷā ke ej itok jān lañ, ej itok jān Anij. Im ej kōmeḷeḷeiki ñan etan, kōjeañ ilo jọteen in rainin naan kein rej make jiroñ kōj. Im ilo barāinwōt jebta 17 eoon, 4 jebta, 17 eoon, ear kobaiki tok naan kein. Innām aolep armej ijoko otemjej ren jeḷā bwe ewōr an Anij ḷapḷap kajoor ioon aelōñ ko an armej. Emaroñ kairooj jabdewōt eo ej kāālōte, meñe ettōtata ānbwinnin iaan armej. Ear kōṃṃakūt Nebuchadnezzar jān tūroon eo an ṃae iien eo ekar ekkatak katak in. Baibōḷ ej katakin kōj ke Anij ekajoor bōtata ilo men ko jerbal an armej, innām āindein jen kōttāik kōj ñan kien eo. Nebuchadnezzar in. Im Daniel ej leḷọk kōmeḷeḷe ñan aolep armej ke Anij eo ekar likūt ri tōl ro im kāālōt er bwe en er eo rej ri tōl. Im Nebuchadnezzar juon iien ekar kōṇaan lelōñḷọk im kautiej, im jejeḷā ta ekar waḷọk ñan e. Im ekar ekkatak jān bōd eo an King Nebuchadnezzar jej kōnono kake. Ekar ekkatak kōnke ekar juon eo ekar kautiej. Im enaaj jejjet ñan ta eo Baibōḷ ej ba. Jabdewōt eo ej make tibḷatake enaaj kōttāiki. Jabdewōt eo enaaj kōttāiki enaaj lelōñḷọk. Im juon in eṃṃaan, ekar kajjioñ in kautiej ak ekar kauwe jān an lañ. Anij ekar kauweiki im katakin. Ejjeḷọk bar juon eutiejḷọk jān Anij. Meñe kien ko kab ri tōl ro an laḷ in rej jab utiej jān Anij eo ad. Mekarta Anij ekar sete kien kein, government kein ilo laḷ, jej aikuj pokake im roñ. Okay. Wanlaḷḷọk wōt ilo kōmeḷeḷe ṇe ad. Ilo an kar kwaḷọk katak in kōttā ñan kien, Piter ej kaalikkar wōn ro jej aikuj in kōttā ñan er. Okay. Jouj im jeiki wōn ro jej aikuj kōttāik kōj ñan er. Likūt ilo juon kajjitōk. Wōn ro jej kōttāik kōj ñan er. Im Piter ej uwaake kajjitōk in. Ej ijjino ippān ri kien ro reutiej tata ilo raan ko an. Ilo raan ko an kar Piter, ri utiej ro ilōñ tata, ekar kile er. Kiiñ ro, ekkar ñan jebta ṇe kōjeañ kar kōpeḷḷọk jāne ilo 1 Piter, 1 jebta kab 13 eoon. Piter ej wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷe kōn ri utiej rein. Ijoke ejjab ñan ro rej jipañ kien wōt, ri Kristian ro rej aikuj in kōttāik ñan er, ak barāinwōt ro tōllọk er, āinwōt government, āinwōt governor ro, mayor ro, āinwōt an eoon 14 kōmeḷeḷeiki, āinwōt ke aolepen ri kien ro rej bōk aer kajoor jān Anij, ri kien otemjej. Jejeḷā ri kien otemjej ej armej ro rej pād iuṃwin kien ko an laḷ. Rej tōl ilo government eo. Ekwe, Piter ej bar kile er im ba jen kōttāik kōj ñan er. Ri Kristian, ilo bok in John, Gospel John, 19 kab 11 eoon. Ri Kristian ro rej aikuj in pokake er. Anij ear kajjutak kien ñan eṃṃan eo an citizen ro ñan leḷọk kaje im nōbar, āinwōt an kijen waḷọk. Ñe armej ej kōṃṃan eṃṃan, ñe kwōnaaj lale ilo kien kaṇe eḷap tata ilo aelōñ in, bwe ej juon joñak eṃṃan ilo laḷ kein an mainland. Kwōnaaj lale juon eo enaaj kōṃṃan eṃṃan, renaaj nōbar, renaaj leḷọk nōbar ñan e. Ñe enaaj jipañ kien eo an, ekwe rej leḷọk nōbar. Ak ñe rej kōṃṃan nana, ekwe kien ej bar kaje er. Juon iaan jerbal ko an kien eo. Ej ankilaan Anij bwe ri Kristian ren pokake kien ko aer. Kōnke ilo aer pokake rej kwaḷọk nōbar ñan er make im ñan Anij eo aer. Ilo an ri Kristian ro pokake kien enaaj kaikañ, naan ṇe kaikañ ilo kajin pālle silent. Enaaj kaikañ ak kiil lọñiin ro rej juṃae er kōn naan in kōnnaan im kwaḷọk eo aer. Āinwōt bar juon waanjoñak, āinwōt in, ñe kōjeañ ar wōnṃaanḷọk wōt im jar im jab pokake naan in kajjitōk in bwe jen pād im quarantine. Ij tōmak ke enaaj kar lōñ bwijin rej criticize ilo Full Gospel Church bwe rej jab pokake. Enaaj kar etadeañ ṇe ilōñ tata ilo naan in kōmmatōrtōr im ta kaṇe. Ak āinwōt ad ba, kōjerbal naan in ke ilo ad kōṃṃane men in jej kaikañ lọñiin ro rekōn criticize eklejia. Im juon iaan, elukkuun lo, lōñ ilo laḷ kein an ri pālle ilo Amerika. Bwijin criticism, armej rej criticize eklejia eo ñe ejjab roñjake jet men. Ekwe, ij kaṃṃoolol Anij bwe jekar jab etal ilo iaḷ in. Wūnin juon iaan men ko jaar loe ke enaaj kōṃṃan bwe armej ren keroro. Keroro bajjek. Ekwe, juon ḷōḷḷap ej ba, ekwe, eḷap an baj ḷeṇe keroro bajjek. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo jota in. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im wanlaḷwōj wōt ilo kōmeḷeḷe kein ad, ejjañin jeṃḷọk. Jej kiil lọñiin ro rej juṃae kōj ilo ad kwaḷọk kōn gospel. Kōttāik ñan kien ej juon men eo jej kōṃṃane ilo anemkwōj aer. Kōjeañ ar bōjrak jān adeañ koba ippān doon. Jemaroñ kar koba ilo park kaṇe im jekaṇe, ak jaar kōṃṃane ilo anemkwōj. Ejjeḷọk ekar kipel kōj bwe jen jab kōṃṃane. Ak jaar roñjake, pokake ainikien Irooj im Jetōb Kwōjarjar kōttāik kōj ñan kien eo. Ak juon, ilo ad kōttāik ñan kien eo, juon men jej aikuj kōṃṃane ilo anemkwōj. Juon eo lukkuun meḷeḷein naan in jiroñ eo an Anij, men in ejāmin kọkkure anemkwōj eo an. Juon ri Kristian ejjab aikuj in meḷọkḷọk ke e ej ri karijeran Anij. Im ej aikuj in mour āinwōt in. Ewi jiṃwe im maroñ eo an juon ri karijeran? Ekwe, anemkwōj an juon ri Kristian ej lukkuun anemkwōj in jerbal ñan Anij. Amen. Āinwōt in kōjeañ ej kōṃṃane. Jej anemkwōj, jej kaṃṃoolol Anij bwe mekarta jej jab ilo ānbwin koba ippān doon, ak jej anemkwōj bwe jej kōṃṃane iien kein an Anij ilo wāween kein me technology ej wanlōñtak im enaaj improve ḷọk ilo raan. Im anemkwōj ej itok wōt ilo ad bōk ine eo an Anij im inene ippān. Naan ṇe ine, ñe kwōnaaj lale ilo kajin Iglij, yoke, ewōr juon ine me ruo menin mour rekōn etal ippān doon ñe rej jujuri field, ñe kau ko ruo rej koba ippān doon, juon erūtto, juon edik, im men eo ikōtaan, ikōn waer, ej jipañ erro etetal jokkun wōt juon im eṃṃan aerro jerbal ippān doon. Ekwe, kain ine eo in jej kōnono kake. Im anemkwōj ej itok wōt ilo ad bōk ine eo an Anij im inene ippān. Meḷeḷein flow ippān, jerbal ippān, ḷoore, pokake, mour āinwōt an kar mour, kōṃṃan āinwōt an kar kōṃṃan. Naan ko an āinwōt naan ko ad. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ij lukkuun ke, ṃōttan wōt 2 minit. Kaṃṃoolol Anij bwe en kōmeḷeḷe āliktata in im ejeṃḷọk. Piter ej kōjeṃḷọk ṃōttan in kōn an ri Kristian kōttāik ñan kien eo kōn juon naan in jiroñ eo emān ṃweeñan eo emaroñ in kar motto eo an eklejia eo ṃoktata. Ewi, juon, kautiej armej otemjej, meḷeḷein respect armej otemjej. Kein karuo, iọkwe ri tōmak ro ṃōttami, meḷeḷein eklejia eo. Kein kajilu, mijak Anij, im kein kāemān, kautiej Irooj ḷapḷap eo Irooj. Eo, kōjeañ jeḷā, Nero eo. Ilo eoon 17, kwōj keememej ke ilo raan ko an Piter, kiiñ eo ear juon eṃṃaan etan in Nero. Eñṇe Nero jej jeḷā kake ilo history ñe kwōnaaj search e, kwōnaaj lo wōn in Nero. Eḷaññe Piter ear maroñ in kajjitōk ippān ri tōmak ro bwe ren kōttāik ñan maroñ eo an juon ri kien āinwōt Nero, ṃool otem ṃool ri Kristian ro rainin rej aikuj in kōttāik ñan ri utiej ro an kien im ñan irooj ro ilo ṃanit eo ad. Jab meḷọkḷọk bwe ilo aṃ kōṃṃane men in kwōj kōttāik ñan Anij. Amen. Kwōj kōttāik ñan Anij. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Im elōñ eklejia rainin rej, jet iaan eklejia ikar roñjake news ko remootḷọk ilo wiik eo kiiō. Juon eklejia ekar jab pokake naan in keeañ in bwe jen pād ilo kapijuknen. Rekar juki rūkaki in. Rūkaki in ekar kalbuuj. Im ekar jab kalbuuj im ededeḷọk wōt an kalbuuj ak ediwōjtok im suki policeman ro rekar jibwe im kalbuuj. Ak kien eo an. Ijaje kain rūkaki rot in ak āinwōt ṃool enaaj kar kōttāik. Pokake. Jab men in wōt ak ibwilōñ bwe juon rūkaki eo me eukot nana ñan nana. Ak Jisōs ej ba, ro rej jeptak ijo, ekwe bar leḷọk jeitōñ juon bwe ren jeptak. Bōlen ḷe payback. Ak ilo jerbal an Anij ejjeḷọk payback. Ejjeḷọk ukot nana ñan nana. Kōttāik kōj ñan kien eo. Ej juon iaan men ko rej kaalikkar ke jej ri pokake naan ko an Anij. Āinwōt main katak ṇe adeañ ilo wiik kein. Ilo adeañ pād wōt ilo series in ekkatak in pokake naan ko an Irooj. Ak ainikien Irooj, rhema. Rhema ekajoor jān pokake. Ñe naan kein rej kōnono ñan kōj ilo jọteen in im support e ṃool kein, ekwe. Ejjeḷọk kajjitōk ḷọk wōt ñan jidik ke jej jenaaj mour ilo aenōṃṃan, jokwane im ineeṃṃan eḷaññe jej jenaaj jeḷā kōttāik kōj ñan kien eo an. Honor e ri utiej ro ad. Kile er. Kile er. Ekwe. Kōjeañ bōjrak ijin, ijin jejjet 30 minit. Kaṃṃoolol Anij, im ejeṃḷọk katak eo kōn ri kien, ri Kristian kab kien eo an. Kōjeañ naaj bar jepḷaaktok wiik in laḷ im ekkatak elōñ men ko reṃṃan ikijjien naan in kōn pokake ainikien Irooj ak rhema jān lañ. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, ewōr ke kajjitōk ṃokta jān adeañ diwōjḷọk jān ruuṃ in, jekōṇaan kōtḷọk jidik iien eṃṃan kōn kōṃṃan kajjitōk im uwaak. Epeḷḷọk jeṇ, inaaj kōtḷọk bōlen 5 minit in adeañ kajjitōk ak kōṃṃan kajjitōk. Kajjitōk rikaki. Eṃṃan, eṃṃan, jañe wōj ṃaik ṇe. Ña ij kajjitōk wōt kein. Eṃṃan me Piter im Jon raar kajutakḷọk ilo kōjām in wōḷ eo. Im Parisi ro im Sadusi ro raar ba ñan erro bwe erro en jab bar kwaḷọk kōn Jisōs. Meḷeḷein erro en jab bar kwaḷọk kōn gospel eo. Men in ear ke erom kien? Āinwōt introduction ṇe adeañ ej kwaḷọk ke, ejjaḷ eo wōt ekar ba eban pokake kien, tokālik, iiō tokālik eṇ ekar je, āinwōt adeañ lo leta ṇe, eṇ ej jeje ṇe. Ekwe ej ba jen pokake kien eo an. Wōn eo kiiō? Piter, ejjaḷ eo me kwōj ba. Iññā ij ba kajjitōk aō in, eñiō. Naan eo raar jiroñḷọk erro im ba, erro en jab bar kwaḷọk kōn Jisōs, meḷeḷein bwe erro en jab bar kwaḷọk kōn gospel eo. Ear ke erom men naan eo, erom, ear ke erom kien? Ear ke erom kien? Naan eo raar jiroñḷọk erro im ba, erro en jab bar kwaḷọk kōn gospel. Ak Jisōs. Meḷeḷe eo me Piter ej kwaḷọk ke? O, kōtaan kien eo me an Farisi ro, ejiṃwe ke? Iññā, ij ba, ear ke erro im kien. Ña bōk kuṇaan. Eo, eṃṃan, ekar ke erro im kien. Eo, iññā. Ṃōk ñan Glenn bwe ej ba uwaak. Eo, Glenn, jibbu bajjek ear jab erro im kien. O, ekwe ke kōḷmānḷọk aō kōn ke ij ba, kōn ke ri kōṃṃan kien ro ro. Iññā raar teiji erro bwe erro en kōnnaan, ak raar jiroñ ilo juon. Erro ar likūti, raar likūti ilo kien im kakien kōn men in bwe ren jab kwaḷọk kōn Jisōs. Raar jiroñ erro ak ear jab erro im kien. Erro ar diwōjḷọk im bar kwaḷọk. Kwōj aṃ jeḷā. Eñṇe ejjeḷọk ilo Baibōḷ ke raar jeje ren jab kwaḷọk kōn Kraist. Ear wōnṃaanḷọk wōt tōmak in ke ren wōnṃaanḷọk im kwaḷọk kōn Kraist. Raar kwaḷọk kōn kien, raar kwaḷọk kōn gospel, raar liāpe er. Ta meḷeḷein aer liāpe er ro rej kwaḷọk kōn gospel eo? Kwōn eḷak lale naan kaṇe ke, ilo an kar Farisi eo ba, ear Farisi ro, Farisi ro raar trouble lowaan ijo im ḷapḷọk ainikien. Ie, rikaki, ña in baj kwaḷọk ṃōk jidik, ij kōmeḷeḷeik jidik. Ta kar meḷeḷein an kar Paul ak Saul kar etal im kajjitōk leta in liāpe ro rej kwaḷọk kōn naan in Irooj? Kōn ke rej jab meḷeḷe. Ejjab, ear jab etal im bōk mālim in kien ke, jān kien, bwe en itōn liāpe er. Bōlen, eñin ke, Rikaki Glenn, eṃṃan, koṃṃool Rikaki Glenn. Inaaj bar jipañ Rikaki Glenn jidik etan uwaak ṇe etan. Tikōn, ejiṃwe aṃ ba, ejiṃwe ke Paul ekar etal im bōk kakien kein bwe en mālim. Im āinwōt ad ba ijeṇe ke, mekarta rekar kien men kein, ak rekar kōttāik er, raar deñḷọk er, im rekar jab kọkoḷṃaarḷọk. Ejiṃwe aṃ ba, rekar erro im kien, ijo wōt ke raar jab pokake ta eo me kien. Etke? Eṃṃan, eḷap. Ekwe kiiō. Eṃṃan, eṃṃan. Iññā, etke kiiō etan, jej ba, jen pokake kien bwe letok in Anij. Eñṇe, kwōj kwaḷọk kōn gospel ak kien eo ej ba jab, redeñōt eok. Ej ba eñṇe bwe pokake, kōtḷọk bwe ren deñōt eok bwe kwōj pokake. Āinwōt an kwaḷọk ilo pepa Piter ṃōṃaan. Rekar jab ko, raar jeḷā ke raar kōṃṃane juon men eo me kien eo aer ear ba ren jab kōṃṃane. Im rekar leḷọk er bwe ren deñḷọk er. Rekar jab juṃae. Im ej buñ ke būruon Irooj kar jab pokake kien eo, ke eo ear leḷọk kien eo ñan armej ro. Bar juon ṇe kajjitōk kwōj kōṃṃane. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan. Eṃṃan kajjitōk in an tikōn in. Ñe ewōr eṇ ekōṇaan bar bōk kuṇaan, āinwōt an bar Koṃṃool rikaki, koṃṃool. Koṃiro ṃool rikaki raṇ, koṃiro ṃool. Ear itok katak ṇe, ear itok katak ṇe ilo kar juon general council ke. Im kien eo eḷaptata, ṃool aolepen naan kaṇe ilo Baibōḷ ke kien. Ak kien eo eḷaptata im Jisōs ear itok ke, ear itok bwe en joḷọk kien ko an Farisi ro men kein. Ak elōñ naan Jisōs ej katakin kōj bwe ilo kar jab meḷeḷe ilo aolepen kien, ilo aolepen Old Testament ke, ej aolepen naan kein rej kōnono kaki ke, unin an eṃṃan etal jān eoon ñan eoon ke. Ṃool, Paul ear etal ñan ippāer, ilo New Testament Paul ej ba, Paul ke ear jaje kōn Kraist, ear etal im bōk mālim, meḷeḷein kien, jān kien Rom, bwe en maroñ liāpe aolep ri Kristian, bwe en bōktok er ñan kalbuuj. Ak ilo iaḷ eo an ḷọk ñan Damascus, ekwe jejeḷā ke ewōr kien ippān Paul. Im jejaje ñe kwōnaaj katak kōn kien Rom, kien Farisi, im kien Kraist. Men kein jilu ke, kiiō aolepen men kaṇe jilu kien ke, iñak kien ta eo kōjeañ ej kōṇaan im kien. Ak kien kaṇe jān Anij aolep. Ak kien Rom ijaje, ñe kwōj ba, jān Rom, ejiṃwe ke Anij ear leḷọk kien eo ñan Rom bwe ren leḷọk ñan Paul, bwe en itōn liāpetok er, bwe en itōn ṃan er ilo prison. Ak jet kaṇe meḷeḷe kōjeañ maroñ katak kōn kien. Kiiō jet kaṇe kōjeañ ḷak bar lale Farisi raṇ rej pokake kien Moses. Im rej ba bwe ejjab, rej rupe kien. Raar ba ñan John im Peter, koṃro en jab kōnnaan kōn Kraist bwe ejjab ṃool im ejjab Ejjab Messiah eo. Kiiō kōjro ej mour rainin kōn juon kien, kien iọkwe. Im eṃool aolep men kein rej kien, aolep jeje kein ilo Baibōḷ kien. Ak ewōr jet kain kien jej aikuj in bar ḷōmṇak kaki ñe kwōj ba. Kiiō ke etke kōj ejjab pokake kien eo me, kien, jemaroñ ba, kien an Rom ear leḷọk ñan Paul. Ekwe kōnke jejeḷā ke kien in ejjab lukkuun juon kien eo jenaaj ḷoore. Ñe jenaaj ḷoore, jej aikuj ṃan doon ro rej kwaḷọk kōn Kraist. Ak ejiṃwe eṃṃan point in bwe etke jej jab ḷoore, bōlen ñe jen kar pād ilo tōre ko, jen kar pokake kien eo an tōre eo, kien Rom. Ak kōj ej pād im eṃṃan kiiō, eṃṃan kajjitōk ṇe bwe kwōj letok leliktak kōjeañ bwe jen lale etke jej jab pokake kien eo. Im koṃṃool tikōn kōn jibwe bajjek ejjab kien men eo me raar leḷọk ñan Piter im bwe ren kwaḷọk kōn Kraist. Tikōn e, eṃṃan. Koṃṃool. Ak eṃṃan kajjitōk ṇe aṃ. Bōlen, maroñ ke jeiki baj etan. Kōmeḷeḷe ke me jekar bar katak e jekar kwaḷọk ke ej ba, emaroñ in waḷọk iien ko juon ri Kristian ej eñjake ke ej aikuj pokake Anij eḷap jān kien. Im juon in eñjake ri kaḷoor ro rekar ḷoore, rekar pokake Anij eḷap jān kien eo. Im ijo etke, ilo kōmeḷeḷein, koṃro bar jebaj im ba, ak ri Kristian ej aikuj in lukkuun wōr un ko rekkar bwe ri Kristian eo en jab pokake kien eo. Un ko rekkar. Rikaki, juon kajjitōk kake etan, Parisi ro. Āne rikaki Glenn? Aiwa, Parisi ro ke erro rej leḷọk, erro rej lale kien. Erro rej leḷọk naan eo ñan. Āinwōt an tikōn ṇe ba, ij men kaṇe, kōttāikḷọk bwe ren kọkkure joñan leta men kaṇe, rekar sign e, approve e. Ekar pen kiiō ñan eklejia bwe ren kōṃṃane. Ijo etke āinwōt ej ba, kōmeḷeḷe ej ba, en wōr un ko rekkar. Piter im ḷōṃaro ḷoore. Im en aikuj bwe gospel eo en tōmak. Kōnke ḷōṃaro in rej ba ren itok. Ak ilo tōre in kōjeañ pād ie, jeban compare ñan tōre in bwe kōjeañ ḷak mour tōre in bwe jemaroñ ke compare ñan tōre eo an Piter ke elukkuun en juon. Bwe ḷōṃaro rej ba, jab kwaḷọk kōn gospel eo. Jab bar kwaḷọk ilo āt in. Ak Jisōs ear ba, ilọk ñan aolep laḷ im kwaḷọk. Im ñan compare, āinwōt aō ba, ñan compare ñan tōre in. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ri kien rein ad ilo tōre kein rej jab juṃae gospel eo. Ij bōktok bwe juon kajjitōk, juon kajjitōk. Eṃṃan, ṃokta jān aō lewōj Reno. Tikōn ke uwaak, ak ñe eṃṃan ñe ejjab ju būruōṃ, ekwe jebar uṃ ke. Ai preach eo bwe en uwaak e kajjitōk. Eṃṃan kajjitōk ke jenaaj leḷọk ñan e im tōl ṃaak eo. Ñe kwō kōṇaan bwe en lukkuun settle kajjitōk ṇe aṃ. Ñe ejabwe uwaak kein ekwe, juḷọki, juḷọki bwe. Kōnke eñin. Eṃṃan. Naan kein rej ba, jen pokake ri kien ro. Ak kien eo ej ba, jab kwaḷọk kōn gospel eo. Kien an Rom, kien an Rom, an Parisi ro raar letok bwe ren jab kwaḷọk kōn gospel eo. Eṃṃan. Tōre eo an Saul. Tōre eo an Piter. Ālikin an kar mej Jisōs. Ekwe raar jino kiiō kabōjrak gospel eo. Ekwe eṃṃan, āinwōt aō ba, kwōj ke lo kōmeḷeḷe ej ba, en wōr un. Bwe ḷōṃaro rej pokake Jisōs eḷapḷọk jān. Ak tōre in me kōjeañ pād ie ke āinwōt ejjeḷọk ej ba jen jab kwaḷọk kōn Jisōs. Ejjeḷọk. Unin ad ba, jej ḷoor im eṃṃan. Ekwe ej juon ñan tōre eo an Piter. Kwōnaaj jab ba ñe jaar pād tōre eo, jemaroñ kar bar kōṃṃane āinwōt errā. Kwōj aō tōre eo ba kwaḷọk kōn gospel eo. Ak ḷōṃaro ear laḷ in rej ba, eo enaaj kwaḷọk enaaj dekdek. Eṃṃan, jekwaḷọk im dekdek. Eṃṃan, āinwōt juon wōt eok, kōmeañ ajri in Ṃajeḷ, kijen kōjerbale ñe jej bōte ṃaṃa im baba. Metak tōpar. Ekwe tōpar gospel eo, ta jebta. Kaṃṃoolol Irooj. Kein juon, kaṃṃoolol Irooj. Letok ṃōk ñan Reno bwe en letok kajjitōk ṇe. Wōnṃaanḷọk wōt Reno. Eṃṃan, koṃṃool tata, eṃṃan kajjitōk an tikōn. Wow. Kajjitōk ṇe, eñin. Anij ej ke yokwe aolep, ej itok wōt jān bok in Matu, ej ke yokwe aolep armej? Joḷọk bōd Reno, kwōmaroñ ke bar repeat tok bwe in bar, kōmro bar roñjake. Ij ba, Anij ej yokwe aolep armej, ej ke aolep armej? Bwe kōn an Anij yokwe laḷ, ear letok juon wōt Nejin ear. Jabdewōt ej yokwe ri jerọwiwi. Jabdewōt eo ej lōke, en jab jako, a en mour in mour. Aet, ej yokwe. Aet. Kwōn ba eṃṃan, ekwe eṃṃan, uwaak. Jemaroñ bar pād buḷōn ri jerọwiwi im kōnono ippāer. Tōm ko raar kōjerbal ñan Jisōs, mour ibwiljin ri jerọwiwi im ri tōl eo wōj, rekar ba jeran ri jerọwiwi kab jeran ri tōl eo wōj. Jisōs ekar kōjerbal naan kein. Ḷeo ej mour ejjab aikuj taktō ak ri nañinmej. Eṃōj, ekar ba, ikar itok bwe in kūr ro me ri nañinmej. Eṃōj, eṃṃan bwe elōñ kabuñ rej ba, elōñ armej rej bōk tōmak in ke jejjab aikuj mour ippān armej rein me rej jerọwiwi. Im jejjab aikuj pād turier ilo wāween mour kein raan kein. Ñe kwōj jab etal im keemem, jejjab aikuj etal bwe jet kaṇ wāween rej jab eṃṃan ijeṇ. Ejjab kar loi. Ak eṃṃan bwe jej mour buḷōier bwe jen maroñ wiier ke jej aikuj pād turier. Aet. Eṃṃan. Jab bōk er, jipañ er. Pād ibwiljier ak jab kōṃṃane men kaṇ. Aet, eban wōr bwe kōj ri Kristian. Jeova ej kar wōr. Eṃṃan, koṃṃool. Roñjake kūr eṇ me kien eo ej ba. Ekwe eṃṃan ruo uwaak. Rikaki, juon kajjitōk. Eṃṃan, kajjitōk ñan aolep. Rikaki, joḷọk bōd, ṃokta jān aṃ kajjitōk, ikōṇaan eddekḷọk ta eo me kōjro ej ba ñan tikōn, ñan kobaik ilo. Ejja bar meḷeḷe ke ejjab, ḷōṃaro kein ruo me rekar bar jettote jutak likin kien eo. Jutak likin kien eo ren pokake kien eo, āinwōt Paul im Piter. Ejja Paul wōt ekar bar kōjerbal naan kein, remaroñ liāpe eō, ak reban liāpe gospel. Juon in bar wāween, āinwōt ear ba, ñan wūn ko rekkar. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt, Glenn, kajjitōk. Eṃṃan. Kwōmaroñ ke bar leliktak kōjeañ ñan naan an Jisōs ñan Piter, ikijjien back. Back, back, back. Jisōs ej ba, ekwe ñe ejjab, kwōn itōn āinwōt bwe en, āinwōt ikōṇe ṃaantak, kwōn kab leliktak. Eban kwaḷọk tok ikōṇe, jāān ṇe jān lọñiin. Kwōmaroñ ke bar kōmeḷeḷeik jidik ta ṇe Jisōs ej kōmeḷeḷeik Piter kake? Ñe jiṃa roñjake, ekwe, ij lewōj kajjitōk. Eṃṃan, āinwōt kajjitōk ṇe an armej raṇe rekar aujim kajjitōkin Piter. Rikaki ṇe aṃ, ak master ṇe aṃ, ej ke kakōḷḷe eo wōj? Piter. Aet, eban jab baj kōḷḷā. Meḷeḷein bwe Jisōs ekar kōṃṃane aolep iien. Ijoke kōnke ekar kōṇaan bwe armej ren jab keroro kake. Ej pād ilo Gospel Matu 17, 24 ñan 27. Jisōs ej ba bwe en eṃṃan, ekwe, ilọk im eọñōde im bōktok im bōkḷọk kōḷḷāik ilo etarro. Kōḷḷāik iarro. Kajjitōk eo ie, elukkuun clear roñjake. Kajjitōk eo ie. Kōjeañ ej aikuj ke tax ñan government? Tax ñan government. Kōjeañ ej pād ilo juon iaan meḷeḷe ko jekar roñjake ilo jerbal kein an eklejia kein ad rej pād iuṃwin naan men ṇe, non-profit. Non-profit organization. Ejiṃwe. Ekwe iññā, ak kōnke jej non-profit organization ak jeḷā bwe ej lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōnke men kein kien. Im jeḷā ke kien an letok ñan kain eklejia rot emi, etan company, kōnke kōjeañ ej business. Business rot emi rej dik im rej jañin ekkeke ñan, jen ba, ejjeḷọk aer maroñ. Ak kōnke jen maroñ bar jipañ eklejia, armej rein ilo eklejia, bwe ren maroñ bar bōk aer tax return, return aer. Tax return. Āinwōt an jet eklejia reḷak tax ke aolepen armej ro wōj me rej leḷọk offering im tithe offering rej bōk, rej kōṃṃan aer tax return jān church eo. Eṃṃan ri Glenn, āinwōt aṃ jeḷā jerbal kein, āinwōt aṃ kwaḷọk ijeṇ, ejiṃwe aṃ ba. Bōlen men kein renaaj etal ñan, āinwōt ad kōjeañ jar kake aolep iien. Etal kōttōpar ko an eklejia kein, eklejia in ad wōj, bwe ilo an rūttoḷọk ej kōṃṃan, enaaj wāween. Eṃṃan, jenaaj, ejjeḷọk kajjitōk kōn men. Wōnṃaanḷọk wōt deacon, āinwōt ilo team. Wōnṃaanḷọk. Ñe, ke iar juon iaan ri lale jān ro kar ilo Ebeye, kar eklejia eo Ebeye. A iar lōñ kōṃṃan an anuj Social Security. Im kōnke anuj ej kōḷḷā aolep ḷọk in 2 wiik, ej aikuj kōḷḷā tax bwe ej bōk wōṇāān jān ṃōn jar eo. Im ña iar lōñ kōṃṃan an Social Security bwe en kōḷḷāik tax ñan kien. Bwe en maroñ wōr an joortok lik. Eṃṃan. Bwe ij jab jeḷā. Ak ij tōmak aolep rikaki ro ilo aelōñ ko rej bōk $100 ilo juon allōñ. Ij tōmak, etan, council ej kōḷḷāik tax ñan er, ñan Social Security kaṇ aer. Ñe kwōj kōnnaan ñan outer island aer. Ñan aolep rikaki ro me rej jerbal ilo Mājro. Jān aolepen outer island tok ñan me rej kōḷḷā jān, etan, council. Kōj jej aolep eklejia jej support e kōn ṃōttan joñoul ko ad. Aolep eklejia ej ṃōttan joñoul ḷọk ñan council. Ejiṃwe, im jān kaṇe wōt rej jerbal ñan rikaki ro. Rej jerbal ñan wōṇāān aolepen rikaki ro ilo outer island im ijekā. Ipeḷaakin Ṃajeḷ wōt. Ijellọkin Mājro āinwōt ijin kar, ejjeḷọk kar rikaki ekar bōk an kōj ilo jibukwi ṇe. Ekwe, ñan outer island wōt rej. Im ij tōmak etan council ej kōṃṃan aer Social Security, im ej kōḷḷāiki Social Security kaṇ aer. Aet. Eṃṃan, kwōj bōk kuṇaaṃ bar ḷapḷọk uwaak ñan. Ñan uwaak e jidik rikaki ṇe kōn. Eṃṃan. Āinwōt an ba, ej rūttoḷọk bwe jen kōṃṃane men in. Ri jerbal wōt, ejjab tax ikijjien eklejia. Ejjab tax ikijjien eklejia. Ej tax ikijjien ri jerbal ro an eklejia. Ñe, eṃṃan, eṃṃan, koṃṃool tikōn, ak church kein ad ilo mainland. Ekwe ij jab jeḷā. Āinwōt an ba tikōn, ilo ānin ke, ñe kōjeañ kōṃṃane, men kein ke enaaj bar wōr. jipañ ñan kain eo me ej ṃōttan joñoul. Kwōj baj itok bwe kōjeañ naaj bōlen discussion ṇe enaaj itok ñan kōjeañ ri tōl bwe jenaaj wōnṃaanḷọk ilo jerbal kein. Okay. Jaṃōk letok ñan jar ke ṃōttadeañ, ewōr ke bar kajjitōk ñe ejjeḷọk? Ak epeḷọk jar. Ewōr aṃ kajjitōk? Ṃaanḷọk. Juon wōt aō kajjitōk. Ṃaanḷọk. Koṃṃool. Kajjitōk aō ikijjien kaje, ke kwaar ba, kain ko rej jab pokake kien eo renaaj kaje er. Ejiṃwe ke naan in kōjerbale kaje? Ejiṃwe, kaje. Innām kein kajuon naaj ta kaje ko ñan kōjrikritton ñe jej jab pokake kien eo? Kein karuo, jej aikuj ke bar jerọwiwi ke men in, jej aikuj ke bar tok im karreoik kōj ñe jej kile ippād make ke jej kōjekdọọn kakien ko im jab pokake? O, aet, jab pokake ej bōd. Im jej aikuj bar jar bwe Irooj en jipañ kōj, kajiṃweḷọk kōj. Ak ñe kaje kaṇe, āinwōt aṃ loe kijen ilo aelōñ in, bwe Glenn ej bar jipañ kake kajjitōk in. Elōñ iien rej bar letok ta ṇe, community ta kaṇe, service kaṇe me kwōj etal im ñe kwōj jab pokake rej leḷọk ñan wāween kaṇe bwe kwōn kuṇaaṃ. Kein kaje ko kaṇe, bōlen ñe ear tōre ko redeñḷọk kōjeañ, ak kaṃṃoolol Anij bwe Amerika kein rej jab deñḷọk kōj. Bōlen ñe jej etal im lukkuun over jān joñan renaaj kōṃṃane. Ak juon example. Barāinwōt āliktata renaaj kwaikuj etan jar im kajjitōk bwe Irooj en kajiṃwe eok, bar jipañ eok. Jej aikuj jar, kajiṃwe eok. Ṃaanḷọk ri Glenn. Ñe example wōt kōn traffic. Ñe kwōj tōr ak rej ba en ejjeḷọk, ñe elōñ aṃ license ak kwōj tōr, juon ej jab pokake kien. Kwōj tōr im rej jibwe eok, rej kaje eok. Im lale kaje ko rekkar ñan without license. Ekwe, kwōjeḷā without license eba an ḷap bail. So kijoñ kaje eok kōn joñan iiō, im kwōj etal ñan court, im rej lewōj bail eṇ aṃ. Ekwe, kōnke ebooḷ kain kaje ilo kien ke, im ebooḷ kain kaje ko rej lo ikijjien ṃanṃan armej, ikijjien jab, ṃanṃan armej, criminal ṇe ṇe, ekwe kwōj aikuj in leḷọk, kwōj aikuj bar tok im ukeḷọk. Im kaje kaṇe ikijjien traffic ekwe men kaṇe kwōj aikuj in lale bwe kwōjeḷā ñe kwōj jab pokake kien, ekwe kwōj aikuj in jar. Kwōjeḷā ñe kwō bōd ak kwōj kōṃṃane ak kwe ri Kristian, ekwe juon ṇe men kwōj aikuj in, āinwōt kōj jej make guilty ippān make, jej eñjake, jej eñjake jej guilty. Jej aikuj in jar. Im jej aikuj jab kōṃṃane bwe ebōd. Enana ñe jej jeḷā ak jej kōṃṃane jerọwiwi. Ñe ke uwaak kajjitōk. Āinwōt eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj, eṃṃan kajjitōk kein reṃṃan rej wanlōñtak. Kaṃṃoolol Anij kōn ami wōj kajjitōk. Eṃṃan ke uwaak kajjitōk eo aṃ, Inji? Eṃṃan uwaak, āinwōt iba kajjitōk eo aō me ta kaje ko. Kajjitōk wōt kōn jān eklejia eo. Bwe imeḷeḷe kōn kaje ko jān kien. Ak kwōnaaj jej pein. Jej pein. Kain kaṇe. Iññā. Emaroñ. O, ijiṃwe kar juon ri tōl enaaj jej pein, ijiṃwe. Ijiṃwe, enaaj jej pein jidik. Bwe en ekkar. Eṃṃan, koṃṃool. Bōlen ñe eklejia ejjab deñdeñ. Kaṃṃoolol Anij bwe ej juon eklejia. Kōjeañ ej discipline in eklejia ej, āinwōt an Paul jeik ilo lōta ko an ñan Timote, ej kōtḷọk juon kōtaan aetok ñan e bwe en bar bōjrak. Recommit e make im kajiṃwe būruon, mour an, bar kajjioñ bwe en bar rọọl ñan āinwōt ṃokta. Jej ba pediat, etan pediat ṇe, pediat in discipline. Discipline ej juon ri tōl eo eban jeḷā pokake. Eṃṃan, rikaki eṃṃan. Kwōjeḷā ñe kajjitōk naan ej, ñe ekōṇaan lukkuun bōk meḷeḷe, ewōr ad eṇ jemedei elōñ ad eṇ bylaw ikijjien discipline. Im aolep ri Kristian ro me rej bōk kain kajjitōk kein, jejeḷā ke jerọwiwi wōt ej kōṃṃan bwe jen jepel jān jerbal in. A elōñ discipline ilo kain kaje kein me jej kōṃṃane ilo eklejia, rej kōbōjrak kōj. Im epād ilo jemedei ṇe, kwōnaaj lale jemedei ṇe, im katak kōn kain discipline kein rej waḷọk. Kaje ta ko jemaroñ bōke. Eṃṃan, koṃṃool rikaki Glenn. Ej ñan kaḷapḷọk e, ñan kōjeañ eklejia ke ej adik ḷapḷọk jidik tōrerein. Bwe kōnke jej aikuj pokake wōt kien eo, ejjeḷọk kōṃṃanḷọk. Elōñ kauwe ko ñan, barāinwōt jej aikuj pokake katak ko an Irooj. Jet iien jej bar jeḷā jab pokake, ewōr kaje eo ilo rebellion jerbal in an. Ñe ewaak ke kajjitōk ko aṃ kiiō? Eṃṃan ke Angie? Ewaak, koṃiro aolep im eṃṃool. Kaṃṃoolol, koṃṃool tata, kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol tikōn bwe ej bar bōk kuṇaan ilo. Okay, ewōr ke bar kajjitōk? Aet, kajjitōk rikaki. Eṃṃan. Wōnṃaanḷọk. Kiiō ñe baj ña ewaak. Ijeḷā ettōr kiiō raan kein. Ibaj ettōr innām accident. Baj jab bar wōt accident. Innām kiiō ijab lukkuun jorrāān, ipād ilo kōttata in mej. Ijab jorrāān im mijak. Rebōkḷọk eō ñan hospital im treat eō bwe ipād ilo jorrāān kiiō. Eṃōj kiiō ij babu ilo ICU. Ak kiiō eitok policeman ro im ba ekwe ñe emour armej ro aikuj itok im kalbuuj. Kiiō jān wōt aō roñ men in kiiō iar heart attack im kajju jako. Imour ke lañ? Ke iar jab bar, baj kajjitōk wōt. Ej edepakaj iien eo im ejjeḷọk aō ikōṃṃane juon bōd kileplep im kiiō ij ba ij jerọwiwi bwe ikōṃṃane accident eo. Eḷaññe naan hospital im eitok policeman ro im ba ñe emour armej ṇe aikuj itok im kalbuuj bwe ear rupe ruo. Kiiō iroñ men in im heart attack im jako, imour ke lañ? Ijab im ukeḷọk im bar kajiṃwe mour aō. Kwō kajju eḷap. Kwōjeḷā ñe ear jekpen, ñe jekpen eo ṇe bwe kwōn heart attack, bwe kwōn jako. Ij tōmak ke ewōr juon enjeḷ eo bōbrae bwe kwōn jako. Bwe kwōj busy juon. Ñe rūkaḷoor ṇe rekar busy kaje kaṇ aer, jej bar busy kaje kaṇ. Ij tōmak ke Irooj enaaj jipañ eok bwe kwōn jab jako bwe ewōr wōt an plan. Bwe gospel en bar. Ṃōro eṃṃool kōn meḷeḷe kein. Koṃṃool, eṃṃan kajjitōk. Bar ke ewōr kajjitōk? Koṃṃool Anij. Eñin ej kajjitōk. Rūttoḷọk ilo jerbal in an Anij. Ij tōmak ke ebar lōñ kajjitōk ko ippemi. Im jen pojak in kwaḷọk jerbal eo in. Ekwe bōlen eṃṃan, alikkar ke kōjeañ bar dāpij doon naan ruṃwij. Tōmak elōñ kajjitōk ko, ñe ewōr kajjitōk, jouj im kōpooji ñan wōnje in laḷ. Bar katak ippān doon im uwaak kajjitōk ñe enaaj bar wōr kajjitōk ko. Ejañin kiiō buñttok jeṃḷọkin iien in. Ij bar kōtḷọk bwe rikaki Glenn eo ekar kōjeañ jota in, wōnṃaanḷọk wōt kōn men in aikuj ko, men ko jet ekar likjab in wōnṃaanḷọk kaki ilo jinoin iien in. Rikaki Glenn, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ jeṃḷọkin iien in. Ṃōn jabdewōt. Kōjeañ nōbar Anij kōn doon. Ña ij ba ñe elōñ jabdewōt, ekōṇaan letok kajjitōk ak kwaḷọk eddo ko an jabdewōt men otemjej ñan Anij, okay, inaaj kōtḷọk jidik iien. Ij kaṃṃoolol Anij kōn iien kein reṃṃan, jemaroñ in katakin doon, kōketak doon, kakajoor doon, eḷaptata karūttoḷọk mour in jetōb kein ad ilo kōj kajjojo. Jejeḷā ke kōj armej kanniōk im bōtōktōk, ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ ippād. Men eo ṃoktata, mālōtlōt eo jej aikuji jān Anij, jān Jetōb Kwōjarjar ej kōmālōtlōt kōj. Im naan kein an Anij ej enjeḷ ko kaṇe rej pād ie. Im iien in epeḷḷọk ñan jabdewōt. Kwōnaaj unmute eok ñe elōñ kajjitōk. Inaaj kōtḷọk jidik iien ñan kōj kajjojo. Jej koba ippān Anij Jemed eo ej ilañ, eo me epād ippād ilo jota in rainin. Koṃṃool rikaki, ikōṇaan lōke juon men in aikuj ilo pād in jota in rainin. Ilo kar jar eo an kōrā kiiō jekar roñjake an rikaki eo jiledeañ Rote kwaḷọk kōn juon an eddo, āinwōt leḷḷap eo jilen eṃōj an jako. Im jemaroñ keememej family in an ilo tōre in ippān ñan er. Jar kōn aenōṃṃan an rikaki in jilen eo me kabuñ būroṃōj in eṃōj an jelōt. Ijellọkin men in jen bar keememej doon, jar kōn doon, Irooj en jipañ kōj ilo tōre in me juon in lañ jepād ie, kake aer aikuj im jipañ kōj ilo ṃōjṇọ ko ad, barāinwōt karūttoḷọk kōj ilo jerbal in. Ro nukwid im rej jañin jeḷā kōn e, bwe Irooj en bar bōktok. Koṃṃool, rikaki Glenn. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn kajjitōk in an rikaki Ryan. Kōn kōrā rikaki eo jined ilo Honolulu. Ñe jejeḷā ke juon in iien epād, juon in iien ej ippān ñan e, ak jeraan ri tōmak, eñin kōjwōj, jejeḷā ke kaenōṃṃan eo an Anij enaaj kaenōṃṃan būruon ilo jota in rainin. Ipeḷḷọk wōt jeṇe. Kaṃṃoolol Irooj, rikaki. Inaaj aikuj aō, ikōṇaan bwe kōjeañ kotak likao rein nejū kab jiroñ rein nejū kab kōrā ro ippāer, likao ro ippāer. Bwe Irooj en ukōt būrueir bwe ren koṇ ñan lọmọọr. Eñin wōt. Jen wōnṃaanḷọk jar kōn kajjitōk in an tikōn in, jemed ke. Kotak likao rein kab jiroñ rein. Rein rej jitōnbōro ippārro, im rej jitōnbōro ippān baaṃle kein ad, eḷaptata baaṃle in an Kraist. Bwe Anij en kwaḷọk aiboojoj in eo me jej tōmak ke ejjeḷọk men epen ñan e. Ejeroñ jar im ejeroñ kūr an ro rej tōmak. Rikaki, kajjitōk bwe kōj jen jar kōn meja ilowaan tab meja. Ḷak itōn riit, ejjab lukkuun alikkar. Mekarta mejkilaaj in ak ejjab lukkuun, elukkuun bōtbōtḷọk kōn dān. Im elukkuun tok ilo aō kallimjek jeje kein. Tōmak ke ilo ad jiṃor ippān doon kōn kajjitōk in aō, Anij enaaj kōpeḷḷọk mejān Jetōb eo ilo ña im kōṃṃan bwe in maroñ lo jeje kein an ilo aō kōṇaan riit ak ijjab maroñ lo jeje kein. Men in wōt. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jenaaj bar wōnṃaanḷọk im jar kōn men in aikuj in an kōrā in tikōn in jined kōn mejān eo me eḷak lo jeje kein rekwōjarjar ejjab kanooj in. Ak jej kaṃṃoolol Anij eo me ear kōloḷọk jān ro ri-kilo, ejjeḷọk aō pere ke enaaj kōloḷọk jān e bwe en maroñ in lo jeje kein rekwōjarjar. Jenaaj keememej im kotak kajjitōk in ad. Ebar wōr ke kajjitōk? Ekwe ñe eṃōkaj aō bōk ijin, jeḷā ke toon wōt ad mour ilo laḷ. Enaaj wōr wōt kajjitōk, im enaaj wōr wōt ad aikuj. Im nañinmej ilo bwid āinwōt kōj kanniōk im bōtōktōk. Im men kein rej jelōt kanniōk im bōtōktōk, er kein. Men ko jej aikuji jān iien ñan iien. Ak ewōr juon Anij eo jej mour ñan e. Im ej katakin kōj im ej letok mālōtlōt. Ilo ad jeḷā ke e wōt ej letok bōḷḷid kab e wōt ej letok naajdik kōj. Āinwōt an kōṃṃan ñan bao ro rej ekkāke. Wōn ej naajdik er kab wōn ej ṇa bōḷḷier. Kiiō kōj eo jej aorōkḷọk jān men kein. Ekwe, ejjeḷọk aō pere. Emaroñ kōṃṃan men otemjej ilo an iọkwe kōj. Jenaaj wōnṃaanḷọk im al 250, juon wōt eoon. Jān naan kein wōt, ak jemaroñ in lo ke ejjeḷọk men epen ñan e. Im jej lo tūriaṃo im jouj eo an. Iuṃwin debwāāl. O. Iuṃwin debwāāl Jisōs, jutak wōt. Imaroñ ke kajjitōk ippān rikaki Ryan, kwōmaroñ wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo al e. 250. Kōn ke joñan bar ṃōttan al ko kein kōjro jañin ruo. Tikōn, kwōmaroñ tōl kōj ilo 250?